Marcucci de Marino, Napulj, Italija. Direktor Italijanskog kulturnog centra u Novom Sadu. Hosein Farzihamedani, Teheran, Iran. Lekar stomatolog, živi i radi u Novom Sadu. Ahil Chandra, Kaliket, Indija. Studira i radi na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. I would like to ask you, what was the main reason for you to come to Novi Sad? Main reason, my seniors advised me some availability of projects and option for doctor studies in all over Europe. Then I tried to find some good project, and I applied for this project. And my professor selected me to work for this, and finally I reached here. Conosco la Jugoslavia da tanti anni. Poi invece la Serbia sono affezionato per motivi ovviamente mi sento un po' serbo, i miei figli sono mezzi serbi, no? Quindi sono affezionato alla Serbia in questo momento. Pa ja sam, moj dolazak ovde u Jugoslavije je bilo namerno, ali ostanak ovde potpuno bilo je slučajno. Znači, došao sam u Jugoslaviju, imao sam planove da idem za Ameriku kod sestre, pa drugar koji je bio pre godine dana pre mene bio ovde, insistirao da dođem ovde, da jedno 10-15 dana da ostanem tu, pa onda odavde da idem. Tako ja kupujem karte iz Tehrana za Ameriku, ali sa jednom boravakom od 15 dana u Beogradu. I kad sam je stigao tu, kad sam i taj prvi 10-15 dana u mene ubedio da kao, pošto ne bi ostao ovde da kao da studiram, zato što tada je bilo dosta lako smo mogli kao stranci da se upišemo na fakultetu, naravno sa primljenim ispite sve, i ubedio me i ja sam odlučio da ostanem tu i da krenem kao da studiram i mislio sam da ako budem krenuo studije, onda ili da budem na fakultetu kao biologija ili stomatologija. Tako da se to, uspeo sam na stomatologiju da se upišem i krenem ovde svoj život. Šta se vama najviše dopada ovde? Cosa mi piace di più? Ma la gente comunque si vede che ha un'aria, come dire, amichevole, io lo trovo tutti molto amichevoli, le persone hanno uno spirito di creare qualcosa, questo è un po' come la mia gente, ma qui hanno una forza interiore per voler creare qualcosa di importante. Here, my first one is snowing, because this was the first time I'm in snow in my life, and I'm touching and seeing, walking through the snow it is my first experience in my life. And here food is very different from our style. It's not spicy, but it's tasty. I like especially cevapi. Pa pre svega je taj temperamentan i mentalitet ljudi. To je definitivno ono što mi leži u mene i koje mi odgovara. Taj duhovitost i humor ljudi. A još jedan, da se to verovatno zbog te multietničke sredine što postoji, ljudi su navikli da se to prihvataju neko koji sa strane došao, kao ja, kao tada sam bio kao stranac. A šta vam se ne dopada? Ma niente di importante, anzi mi piace quasi tutto. Forse cosa non mi piace? Guardi, niente, non sarei qui se non mi piacesse qualcosa. Nothing. I like everything. Do you miss India? Or? Yeah, of course, I miss my family and my friends. Indian food. Indian food? Yeah. I miss
everybody else? Pa meni moj filozofija u životu gdje živim, tamo mi je kuća. Ako sam ja odlučio definitivno posle 28 godina da ostanem tu, prihvatio sam sve uslove života ovde, sa svim prednostima i nedostatak koje ima. Ja smatram da je ovde kao moja druga kuća. Hello from Serbia. I love you. I miss you. Slušate li muziku odavde, imate li omiljenog pevača, pesmu? Slušam, volim zabavne muzike, uglavnom zabavne muzike, najviše slušam strane muzike, ali od domaće muzike, znači, taj vojvođanske kao muzika obožavam. Znači, volim kad se nađem u kafanu koji su tamburaši, da je slušam, da naručim i uživam u vojvođanske muzika. Zvonko Bogdana, pa prvo pesmo to je 8 ili 7 tamburaša, zavisi sad koliko se računa, ali 8 tamburaša, da. Ma znamo 8 tamburaši, nešto, ne, to me sviđa, uvek to je lepo, quello è molto bello, sì, mi piace. Zaustavite Dunav iz Kazanjke stare, to je pesma moja i pesma moje drage, nek me svuda prate s pesmom rujna vina, 8 tamburaša s Petrova radina. Is there anything that you brought from India here? Yes, my mustache. Original from India. Originally from India. Questo è il corno che è contro il malocchio, contro la superstizione, diciamo. Pa ja sam puno začine sam donio iz Irana, zato što znam da ovde retko mogu tih začine da nađem. Ja sam imao skoro 30 kilo, imao sam višak teret, sam imao kad sam odande vratio se ovde, ali nešto što te baš onako specifično, donao sam neki, pošto tamo je ručni radovi tu u Iranu, jako je se to važno. Mi čak imamo u okviru Ministarstva za kulturu imamo neke sekretarijate koje samo se bavi sa ručnim radovima. Postoji jedno nešto sam ja to donao ovde. Da, sam mogu da pokažem. Tako je. Ovo je jedan takozvani jedan poslužavnik koje se to ovde može da se razve, da li čokolada, bombonjera i može to nazvat, ima neki da se zakači na zid ili negde. To su taniri koji komplet ovo što vidite i boje, sve to prirodno je boja i sve to ručni rad, taj deo što vidite ovde, te ispupčene, udubljene, to je sve to što vidite, to je ručni rad. To je jedno od tih stotina, možda je 150 radovi koji u Iranu se kao ručni radovi. Znači, turisti koji dolaze u Iranu, njihove najviše jedno shopping koji u Iranu to urade, to je te ručni radove, prodavnice koje prodaju ručni radove. Is there anything that you're gonna bring from Serbia to India? Yeah, I think everybody know what it's rakia. Yeah. Only rakia? Yeah. What is your favorite one? Oh, Medovace, Dunia. Della Serbia? Ma porterei la racchia, secondo me, è buona. La racchia è buona, sì. Soprattutto al sud Italia, perché noi non beviamo la grappa giù, quindi questa fruttata è molto, molto buona. Quindi la racchia, secondo me, funzionerebbe molto bene. Poneo sam već. A poneo ste već, šta je? Opanke. Da, opanke sam to otuda, oni to vide, to je meni simbol za Srbiju. Baš prave opanke koji mogu da se oboju ili ove male opančiće? Ne, one što baš se ubio. Sad ne znam da li sam pogodio broj, ali sam otao tamo da oni to znaju, da. A iz Novog Sada, što sam ja to odneo tamo, pošto imam jako lepe, dobre moji prijatelji su pakovali
poslastičarnice, te slatkiše koje to sam odneo iz Novog Sada i onda onaj simbol tvrđava sam onako kao slike sam to odneo da vidim i jedan jako lepo knjige što se tiče Novi Sad, istorija građevina u Novom Sadu, to sam to odneo tamo. Gde biste nas odveli kada bismo otišli u Napoli? Se venite in Italia a Napoli, cosa c'è da guardare? Beh, c'è il mare, il mare muore, no? Quindi questo è poi... Vabbè, Napoli è una città molto particolare, abbiamo Capri, abbiamo Sorrento, abbiamo la cultura, Napoli greca, Napoli è Grčka grad, quindi prima di essere romana. Quindi c'è storia, altre culture, cucina, mozzarella, pizza, cioè, quindi Vesuvio. No, c'è tanto da vedere. Adesso lo posso dire in serbo. Dolazite u Napoli i ne možete na 3 dana da izgledate sve, ne može. To treba minimum mjesec dana. I will take you in my place, in my state. Its name is Kerala. This Kerala. It have another name like it have another name that the tourists came there. Give another name for us. That it's God's own country. Because we have a very good climate and everywhere rivers, sea, mountains, so you will have everything what you need. If you want to visit beaches, I can take you to some beaches like Kovalam, and if you like to visit some natural beauties and to hill area for trekking, I can take you some mountains. If you want to travel through backwater, so I can, if we have that, so I can take you for that. So that's up to you. You can choose what you want. We have everything. Pa u Tehranu baš da, ima nekoliko dobro mjesta. Prvo, Tehran ima jedan interesantan, Tehran se nalazi kao, bukvalno kao u jednom dolina se nalazi. Oko Tehrana je sve velike planine, cirkularne planine oko Tehrana. Postoji par mjesta u tim gore, u tim planinama gdje pogled od toga se Tehran izuzetno i jako je lepo. Postoji 40-50 km dalje od Tehrana reka jedan koja je isto jako lepo otići i vidjeti. Onda stari deo Tehrana sa tim starim građevinama, na primjer od vreme Drugog svjetskog rata, zgrade koje železnička ulica u Tehranu, glavna pošta u Tehranu, koji su za vreme Drugog svjetskog rata Nemci su pravili tamo i sa visinom, sa avionom i sa helikopterom kad gleda od gore krov te zgrade se to znakove od vreme Nemci kad su bili tako su znakove vide od gore kako je. To su nešto što u Tehranu interesantno vidite. A za komplet za Iran postoji više gradove, to i turistički grad, istorijski gradove kao što je Širaz, Isfahan, Hamedan, to su gradovi koje se to uglavnom turisti, stranci se obilaze tamo i interesantno je vidjeti. Recite mi, eto, radite u Italijanskom kulturnom centru. Da. Na kakvu reakciju naših ljudi nailazite? Koliko su zainteresovani za italijansku kulturu, za italijanski jezik? Kako su vaše iskustva? Molto, sono molto interessati, anzi abbiamo veramente un bel giro di amici, di soci, di persone che vengono a imparare la lingua, perché qui l'Italia è molto, diciamo, apprezzata, molto famosa per tutte le qualità dell'Italia, quindi c'è una bella risposta, soprattutto a Novi Sad, ma penso in Serbia in generale. Do you listen our music? Yeah? Yeah? I listen, but I can't memorize this music. I know one song from, I think it's a folk song from Kosovo region, I think. Gora nena, shefa nena,
Goranena, Shefanena. Iran koji ste napustili kada ste otišli pre 28 godina i Iran prošle godine? Ogroman je razlika. Ogroman je promjena, naravno pozitivno na smislu. Zato što verovatno vi ste upućeni Iran posle revolucije od 79. godine dok je bio monarhija, to u Iranu jedan doba Irana. Posle revolucije, nažalost, se desilo prvo u toku revolucije dosta je to bilo uništeno. Ali posle revolucije, pre revolucije, a u vreme doba revolucije dosta su bilo poništena, a kad je to revolucije to završio, kad je došao novi vlast kao islamisti, kad su došli na vlast, krenuo rat sa Irakom. To skoro 8,5 godine trajalo taj rat. I potpuno razarane ne samo Tehran, nego dosta zigravde. Ovde, sad kad sam ja bio, ja mislim u roku od tih 15-20 godina od kad je to završilo, oni su samo ulagali komplet što se tiče infrastrukture u Tehranu. Znate, putevi, zgrade, ne znam, sve što se to samo ulože u što se tiče u Tehranu potpuno. I jako mi je bilo drago. Veliki problem u Tehranu postoji, to je saobraćaj u Tehranu. To je puno ima automobile. Čak imamo, postoji neki pravilno zakon da je radno nedelje koje u Iranu kreće, radne nedelje kreće od subote. Znači petak je praznik, dan koji se ne radi, četvrtak, petak. Suboto je prvi radni dan. Od subotu do četvrtka sad u jednom velike zona u Tehranu ne može da se sa ličnim automobile da uđe u ovoj zona. Samo može da se javnim, da li autobusi ili taksisi, zato što kažem velika. Zbog toga oni jako puno ulože proširenje te ulice, autoputevi, tuneli na sred centar grada, da može da se to sve, da bude kraće te putovanje, to ljudi kao kad putuju, na primjer, od mesta gde žive do mesta gde rade, čak sa tim velikim ulagane u putevima, treba jedan sat i po vreme da je stignuo svoje mesto gde krenuli, da li je sad radno mesto ili kuća. What do you think about Serbian people? What makes them proud and what makes them shame of? Yeah, I think Serbian peoples are very proud about Nikola Tesla, the Nobel laureate, and one Nobel laureate in literature, Ivan Andrić, yeah. And one romantic poet, Mika Andrić, one romantic. I think these are the main names I heard from my friends and other people. Yeah, I think Serbian peoples are really proud about these three peoples. Ma sono fieri di essere serbi. Per esempio noi come italiani siamo meno fieri di essere italiani di quanto voi siate fieri di essere serbi. Di che cosa si vergognano? Non credo si vergognano di molto, non si vergognano di niente. Sono fieri della loro appartenenza del loro paese, molto di più di quanto noi siamo di noi italiani. What do you think? What makes them shame of? I think they're shame about their Serbian economic status of Serbia. Pa ponosni su na sportiste, kao što sam ja ponosan. Neko posebno? Pa Novak Đoković, košarkaši. A čega se stide? Pa ja mislim stide od što zbog celo te događaja od vreme od 90 godina ovamo, što se stalno
uvek su krivi ljudi iz Srbije, uvek su krivi sve što se desi, to niko nije kriv. Ja mislim da njima je to najveće stit. Da Srbi kad ide van ove granice, razumete, da kad gledaju, pošto sam imao priliku, kad gledaju pasoš, kad gledaju to, ja mislim to je njihov najveće stit. Ja sam imao takav neprilika da se to sa iranskim pasošom isto su gledali jedno vreme isto, zato što nemaju to van u Evropu, kad idete odmah čim vide iranski pasoš, to nemaju to asocira za što najgore, razumete. Ja mislim da je isto za narod ovde iz Srbije, to je isto to problem ili možda se stide. Did you try our cow milk? Cow milk from the market. Yeah, I tried, but I don't. Is there a difference? Yeah. It has difference. I don't know, it's a cow milk or something synthetic milk. I'm not sure. Where is better milk, in India or in Serbia? Oh, of course in India. Proverbi? Proverbi italiano. Ce ne sono tanti, per esempio, chi va piano va sano e va lontano. Chi trova un amico trova un tesoro. Ce ne sono tantissimi. Agar nadi dar pol, nidi dar polic. Kalagala milagum or aruvida nalagali loru kuli loru pulagam. Can I repeat? Yeah. Kalagala, molagala, bolagala, kalagala. Something about it. I'm close. Something close. Ono je što ne plačeš na mostu, plačeš na čupriju. Koji je razlog koji vas zadržava da ostanete ovde da živite? Qual è il motivo? Da. È vero, questo è molto difficile. Molto difficile perché non ci penso, cioè perché mi trovo talmente bene, mi sento così a mio agio, come se fosse veramente come se fossi nato qui, oramai dopo 4 anni. Non penso alla ragione, penso soltanto al fatto di che sono tranquillo, vedo i miei figli crescere bene, l'ambiente è sano, questo è molto importante, anzi credo che invecchierò qui, insomma, con molta felicità. Pa ljudi, definitivno ljudi, zato što ja našao sam kod njih ono što meni odgovara, ljudi mene prihvatili si, pošto ja njima to neki način odgovaram i kad gledam onako baš narod ovde, a drugoj strane sam taj grad, ako gledamo samo Novi Sad, meni to Novi Sad je potpuno onako jedan grad koji je u duši mi leži. It's a beautiful place and scientifically encouraging place and very friendly atmosphere to work, so it's enough to live. T'hai fatto una festa scuola, una pelle che nasce che rosa, ti dormita 3 o 4 chanto e parlava francese così, fu l'autriera che t'aggiungerà, fu l'autriera tu le d'ignorsi. T'hai voluto bene a te, come voluto bene